บาดสุดสุดเลยปกไม้บางปอนอคเนียเราไปเคลียงเวสนามเราประมบัยบาสมเทกาลายบาลุกรถยนต์บ่าบ่าลายลุกรถยนต์เราขนมเคลียงเวสนามเราประมบัยบางปอนอคเนียได้เมียนสายทานเราตัวมกสลาบทำศึกษาบางสลางบางปอนนะบ่าสายทานเนี่ยขึ้นเราตัวมกสลาบทำศึกษาบางสลางไอ้ บางปอนพูดดำนาปีสเปียนกัสตังมินเจย์เมาส์บ่าพลอยเจาะขนมนั้งบ่าบางปอนนังเคยบ่าเคลียงยังขยมบันเราสนามได้ไอ้บางปอนนะบ่าบ่าจังบางปอนนังคนนี้บ่ามุนนังโจกาไลสมบางปอนกับมันนังเซียมเนี่ยมวยพ้องให้บางปอนลือสำเร็จเนี้ยบ่าลือสำเร็จเนี้ยบ่าบางปอนลือสำเร็จอะไรบ่าลือชิบาร์ได้บางปอนมาลือชิบาร์เฮ้บ่า ฮัลโหลฮัลโหลบ่ามาปกมาบางคนนี้บ่าลือจะบ่าได้บางคนนะบางคนมาลือหายบ่าช่วยบางคนนี้บ่าบางคนโจกการไลฟ์สมบางคนบ่าช่วยแซมเนี่ยมวยพอนะบ่าที่น่าสะดูขนาดไหนเหมือนดูนุ่มบิงบ่าบางคนโจกการไลฟ์บางคนช่วยแซมนะบางคนนะบ่าบางคนนะบ่าบางคนแซมเนี่ยมวยพอบ่าดูซาแต่ ยังจังตึกกาเตะจริงนะบ่ายังตึกกาเตะแบบเตะนั่นนึกเชิงเพลิงบ่าปะสุดสไลปุกไม้บางปอนแต่งมาไพ่ปรามขัดกระดองรีตันนี้บ่าขณะเป็นนี่คือยังสมบัติบางไฮนารถยนต์บ่าเมียนต่างปีพระเลยสลักปนบางปอนนะบ่าปีมกดอกไคร้บ่าคือยังเมียนประเภทรถยนต์ครบประเภทบ่าไฮปุกไม้บางปอนแต่โจมือไฮบ่าโจขนมกาไลบ่าช่วยเซอไอเคลียงยังขยมเนี่ยมวยของนะบางปอนอันนี้บ่า เสียหายเสียเตียนนะบางคนนี้บ่าใบบานปอดเมียนนี่บ่าใจจุนดอลอัตเตกจุนหรือก็บันดังสังคมบ่าปุกไม้บางคนในสันหลังประเภทรถยนต์แต่งขนมมือตักขนมสกนะบางคนอ่ะคนนี้บ่าบ่าเรานี่ยังสมทกาสตาร์ทรถยนต์ตะบงเก๋บ่าชีประเภทรถยนต์พลัดเล็กมือตักขนมสกบ่าประเภทเบย์ไอ้บ่าปอซอโซนปี ดับเบิลบ้าบ่าโป่งสวัสดิ์ตะพิบบุญมารถยนต์นี้นะบ่าอาจจะกระโจนออกคันนี้บ่ายังนึ่งเธอท่าจะบายไทม์เตี้ยบ่าเราไปดับปกมาบางโป่งออกคันนี้บ่าโจมือเช้ามาเหล่านี้คือติดเหมือนเต้นนะบ่าติดเหมือนเต้นมาแต่ซาแต่ยังจะมากลายเหมือนจังบางโป่งได้เชียร์ติดกระโจนคอนโทรลบ่าแข็งยังขยมบางโป่งบ่าช่วยเสียผ่องบ่านะบ่ามันเจอแต่บางโป่งได้ มือนี่บ่ามีบางปอนมีนำเราคลาคลาบางปอนจังติงคลาเตะกับจังติงลุยสัตว์ก็ได้บ่าบ่มโลกก็ได้บางปอนอาเมื่อบานนะบางปอนมาตอนแบบโมซันจงชนะบ่ายังมีนกาเป็นเจ้าดำไรรถยนต์บ่าจิจารันเครื่องให้ยังมีนรถยนต์สะอาดบ่าก็มารวมโลกอ่ะซ้อนนะพวกมาบนนี้บ่าก็มารวมโลกอ่ะซ้อนนะบ่ารถยนต์ตอนนี้คือสัตว์ตั้งแต่เชียร์ประเภทรถยนต์สะอาดยังเรียบจำให้รีรอลหายบางปอนอายุเต่าเปล่าแต่รองบ่า บางปอนอยู่เต้าชีแต่รองบ่าบางปอนนักนี้บ่ายังบางไฮน์ตุ้นเราเลี้ยงคันรถยนต์ให้กับโดยเฉลี่ยคันบางหุ่นลูกของได้สำหรับอัตติกระจนได้กอดจังติงบางหุ่นลูกก็เอาติงลุยสัตว์กับบ้านบ่าเคลียงยิงขย่มหนึ่งเมียนครมพักซายอยู่บ่าวบ่าจูนบางปอนนำไปช่วยเอาฉับบ้านนะบุกมาบางนี้บ่ายังได้ไอ้กระซางยิงงี้บ่าทำแต่ปีง่ายใบง่ายบางปอนหนึ่งอายุลานแต่ชีบ้านนะบุกมาบางนี้บ่า ทำแต่ปีแต่ใบง่ายบางปอนอายุลอยแต่บ้านน้องกะในบางปอนเถ้ากาบ่ารถยนต์สะอาดบ่าไปเคลียงยังขยมนะพวกมาบางคนนี้บ่ายังมีรถยนต์จิจารันเครื่องเทียบบ่าในขังกราวกับปงแต่เลี้ยงตักให้กับดาวเชียรถยนต์เราสาขาเซนเทียบบ่าในไปแต่พวกมาบางปอนมีน้ำเราคาไอ้บางปอนอาชาติมาสู่บ้านนะพวกมาบางคนนี้บ่าขังกราวนี่คือสัจจะเชียร์ประเภทรถยนต์สันหลักปนน้องสกบางปอนนะบ่าสันหลักปนยังโย นอมโจปีกราวเมาส์บ่ายังเรียบจำรุ่นรอลหายนะบ่ายังอายุจะชี้บ้านจะดาวนะคือสำหรับปุกมาบางปอนโยเต้าคือยังทัวร์พระเล็กทุนไอ้แต่หล่อนะบ่าอันนี้คือประเภทข้ออย่างดิฉันบ่าชนามโซนปีประเภทฟูลออปชันนะปุกมาบนนี้ให้นึกประเภทโซนปีได้ประเภทแต่กระดาฟูลละบ่าแต่ไล่สัตว์ตนต้นจูนมองปอนให้ยังตันนี้นะคนเพียบบกรวมจมวยนั่งเปย์กาปลาปลาสำหรับรถยนต์ สลักปนบ่ารถยนต์เคลียงนั้งบ่าให้ก็ยังมีรถยนต์เซนเซนเตได้บ่านี้ชื่อประเภทตากโกมาบ่าตากโกมาบ่าชนำโซนปรามลางโซนออกใบนะบ่าโซนปรามลางโซนออกใบมาเครื่องนั้นคือยังลุ่ม
lại bị xe chun mong pon trâm ta mà phay môi cả lá hay mong pon á bà trâm ta mà phay môi cả lá mong pon ai tinh đi sắt cả bàn bong đồng luôn cả bàn á mong ba môn đặc nĩ bà thì móng sạ cà rây bà bà dương can đong lại ai admin đi má bà dương ai sạ cà rây dương can đi má bà dương mình thời cà bát bằng hai thì một bậc rồi vinh chun mong pon nào rồi dồn mùi mùi nhé bà và hay bật chạy chun mong pon tha khang nhất trong miền tập tu vay đâu xử lý và tinh lụa nó bong rồi lụa bảo bị bong pon này đó không ai muốn thế bà hay dồn bằng on ấy cứ bật chạy chun mong pon tại đây tha cứ dương ban riệp trong rồi rồi hời đó mai mong pon tinh vô tàu chi tay mà đong bà xem ra bật cái chun đại quạt trong bong rồi lụa đây tinh lý sắc đây đó không ai muốn thế bà đâu thì nam ơi vô ban on tu tọt ở kia rồi bây giờ sam buôn này phèm sờ lắc cùng ra chiếc VIP nhé và mọi mà và cùng ra chiếc ok bà hôm nay là trong ban cùng ra chương bây giờ Sam hành đấy dương miên lũ nào mà muốn được đi bà dương miên tập vào chỗ stock mày mà cha mày con tỷ lệ em và em ấy anh em quật đấy, ơi quật phèp em đó, ba bông pol đặc nĩ bà, sản phẩm bông pol đại miên ở non trong tinh đột nhiên một tắc nóng sốc chương miên chỉ tràn kêu mà miên phạ lê tóc mây hay đừng phạ lê của miên đấy một ai một triệu chun bông pol na sản phẩm tịch cái chun này ban cho mơ hai nhẹ môi nhẹ pi phong bà chui xe phong bà đầm bay nhẹ mơ là chất lúc này bà được xa khen như nhóm bà sau miền pay line đó mà vốn bà và sau miền pay line là chân dương mơm nóng đó mà rộp sọc khê bà ở tại line nóng đó chân rộp sọc khê mà vốn chưa ấy bà chân mong vốn mà đã chia tịch chân chả tịch chân mấy mong vốn chui xe phong đó mong vốn bọc mà vốn này bà chui xe khen như nhóm phong bà này đi hai chân sọt con miền chậm ngó để tàu nó cá bong đầm luôn bong bong ai chặt mà xua bán á bong mai bong nó khné bà bong bong đâu mà ngơ thôi chú muốn không thôi thôi mình dịch bà anh chăm nhà ai gọi chứ mà bóng phôn thật ca tinh rút dồn bà bị lăng những nhóm bà hả lưu đạch đạch à mà bóng phôn lưu cho bà ấy bóng phôn mà lưu cho bà ấy và đang kèng kèng bóng phôn á kèng kèng thực ôn nan ngồi chùm nún đại dương lụa đọc sách ôn ngồi nâng ca tần ý ai cả xa to mình bỏ nó bằng bộ đọc nế mình cắt to mình ngào bộ bỏ chứ bằng bộ ôn đại qua chui xe phong bà chui xe phong làm bây giờ mình vui chơi ăn tính bao bốn mà ở score chết mà KPK game bao bốn mà score chết mà KPK bán á bao bốn là cái này bà chẳng nhầm ba son pi bà một phê đá lên một thít qua xong lương là bốn đấy bà giờ nick lụa nó đang tải lại bà pi mơn pram rồi cái này bà pi mơn pram rồi bà tải lại cho chá hay bao bốn là mơ sạch đây cái đấy bà bọn bọn mà sạch đai bạc chào chong mà bọn bọn này bạc bọn này bạc sạch đai chào chong bằng bọn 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 này bạc sạch đai chào chong cứ bọn bọn khế sát bình tên á bọn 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 này bạc sát bình tên hay rừng dôn tổng on ấy cứ dương riêng trăm hai bà mà sân che mà sân cứ che lõ hạp nan lõ bà bọn mai miên bọn bọn chui nan non mình khó bằng bọn non đấy bọn bọn á mà bọc mai bằng phôn là miên bằng non trong tinh rột dôn bà rột dôn lạ lê qua xó và phê hành đó cứ vô rột dôn ý cứ tình yêu bằng phôn là mình khó bằng non lại bà pro ấy cứ trong ban bà thơ tay hai hai bà chắc là con nó phiếp rồi là bằng phòng đài nè bà rột dôn ý cứ phì mơn pram rồi tỏ lại cho cha ban á
bà cho cha ban bốc rùm chú môi nâng bằng phẹ con buôn cọp thầm mấy bà con buôn cọp thầm mấy bà đừng lê bà mong môn bảo đi hay phẹ chú kiên cốt nhá môn khi bà chạy chuyên tìm môi mình chạy đá mà cột lên cột hai ấy mà môn khi bà nè cột ấy. Mà cột những cột tầng lơ tầng cao nha cũng mà môn khi bà cột tầng lơ tầng cao chân việc lưu chứ bà hay chừng kiên là lông nằm đó bà hay bốc rùm chú môi nâng lạ lệch bê ai bà mình chú ạ cốt mong môn ai scan. Con tham bộ hàng lớn cứ đồng bộ bắt bộ được bà hay bộ rùm chỉ môi nâng cao bằng pẹt nó sầm bọ cong mây đâm nó mà đần lê sôn mà phây mùi đó bà thay bà mạ với slack mong thế bà đần lê mà phây mùi bà gặp trí đâm nó hay bà chạy môi tiết tạc chân nè chân hoan miền phi bà phết à nấy cứ chân hoan khác còn đạn bà phết chân hoan đáy hay nâng chân hoan smạch bà chân hoan smạch những đạn nóng sạc chồng này chân cái này cứ bằng phôn tròn chứ này bảo làng trăm tròn mấy còn lan để sái vì cho pi rong chạ pi sóc ẩm mấy tầm đó nè bảo cứ về cầm mong mà pi rong chạ máu miên non trong tầm đó mà hay về cho ban dù nữa bằng phôn đồng đi bảo cho thuê ai pi dương còn lót thế bảo chẳng bảo sạc cái đấy đa tạc khói mà tầm bay nhưng mà hai ngàn khăn ông mà là mới hay chạy bằng phôn ha tức tháng năm mà bốn mà nó so lòng cao sắp tới rồi bà xa đến tên mà mơ khẳng nông đi sân mà đi nam ớ bà hay bước mai vốn mà mơ khẳng nông ná bà khẳng nông cứ bà chạy chút mong phôn tịch thà ở đi nay vô sao đi mất bà vô sao bà vô sao thì mất đại dịch cốt phô mì cá hay bà phê rôn dôn ít cứ miên cái chọ cầm đào khẳng cỏi bà hay mình chạy đám quận lên nè cầm ra tạp lộ hỏi ấy mong môn nó bà thế mà cầm ra tạp lâu rồi còn hai hay nhưng mà che sao bà sao nó cứ tê lê mà tê lê nó cứ ai bông bồn còn là chắc chắc ai sợi sợi nè bà lư sợi hay nhưng chập đam đề chùn á bà không muốn ghế bà giờ cho em tới cứ vì đế sầm lê là coi cứ thông mây đồng hồ bà vì ngặt ló hay bộ rôm nâng mình nhê mà bộ nằm bằng bẹo mình nhê cứ mình nhê ăn rối và nhận rồi cứ thạch lên nâng bán hay dừng ai lên YouTube với ban hoặc nâng mô nâng bán ấy cứ ai play YouTube với ban mà xét đó và hay bóng phôn tình vô tới bóng phôn ở thọc ca bóng phê ếp xin cho tế chẳng trình nình bóng phôn còn nạch wifi tới bóng phôn ách bà bàn này hay cầm ra chướng cứ mình chạy đám quạt bóng phê cầm ra chướng và phê VIP như hãy hay búc sắp bạch bà phôn sắp bạch tập hiếp bóng phôn mà phôn sắp bạch hiếp buôn á và bông sản phẩm buồn cứ cái chơi ô tô đấy không mà một ghế không lương giờ chăm tới về giờ tới sản phẩm tập hết rồi dân hai lần đó nhưng cái thà rồi dân ấy cứ kẻ thằng lồng đập làm sát để sao mà chắc làm cái prà thái hay quật tình về tù nó cứ vì mua loạt bọc bạc trắng dân vô mà prà nè prà và to có ọ là ọ này mà mơ ta chỉ câu đáy mà vẫn mà là lâu hay cái này nick cái sản phẩm cái đạn cái chọn bàn ta dương nữa mà vốn hay càng lớn thì bọn bọn ai chọn chọn má bà tập bộ tập đây tập mũi bạc ô tô mua ghế bà tập bộ ô tô vật chi phí xe mình tên mà dân hai dân đó vì pin là dùng sầm rạp bọn bọn đang khăn ông đang khai nè sầm rạp bọn bọn này cho chất bà chi off road ấy nữa bọn bọn mà em mình tên mà phổ về tập hết đẹp nặng tông phí tông ô tô nè bà sầm lên cắt lò nè chẳng bụng mai bọn bọn mà đầm bay cầm oi bụng mai bọn bọn rầm lố bọn bọn ai bà rồi ron lang bà rồi ron lang một bộ nào bà rồi ron lang bà rồi ấy chấm nút miếng chấm nát bà rồi nó dùng miếng pi kêu một bộ nữa dùng miếng pi kêu mà kêu cứ cả đặt bốn mươi tiết lạ lệ bà po so được cái này đó bà po so được cái này một bộ bà không nóng với thay máy sạch bà nóng thay máy sạch một bộ đó cái này bà chắc mà sản phẩm bà tích cái chân đại cọt miếng mỏng non trong tinh rồi dùng phết hai đến đây po so và phết phong pi ấy bằng bộ ai ban bà tuần nay là mình khọp bằng nón ấy bà mày mày bong bong mày phạ lệ nhỉ phạ lệ về mà sao tầm đó nè bà mày một cái bà bài chung chun bong bong mày khăn nong bà khăn nong lẹ nạ tuần ly nhé bà mày một cái bà tuần ly đó hay bài bong bong miền sầm mát chắc chắn bà những ai đã ban pin nhé bà thầm cái pool nhóm mấy bong bong cái ắt to lên nè bà ắt to lên để sai vì hành đó về thời lẹ nạ tuần ly bà sân chia kia chở nấy những ai đã ban mình tội bay đã buồn nữa cào nhá nhưng thua chi mà đó mà đã đập nẹ mà buồn á đập nẹ với viên bờ môi mà sân đáy và mà sân vừa ọt ọt ốc lang này
hơi tẹt tôn chủ môi nâng cao prapra à cày ní tội là mồm mồm với dương bịch trị cái bàn buồn nè ai đặt bàn pram nè thế là không nên tội tội bà hàng bốc dương chi tập pi nè ba này cầm ai bali phạ tại hàng cày bóng phôi đặt mà sờ lành hay đi cứ con sờ cua bà cái ấy nó mồi bị xe ai bật tập cày bàn thiết bà ai bật sân chơi bóng phôi anh mình cái này mồi ai bật cho tập cày nữa cứ mà em làm đó nè bà dương còn đặt tiền nhân tấu cứ việc bật tập cày tạm đòn hay anh ấy việc không lương bà anh ấy vẫn miên phơi ngày cày đi bóng phôi ai sạ thò bàn nè lại nè bà ai sạ thò tủ sạp bàn mà em làm đó ok nè thế anh đứng hai lần đa và bóng phôi môi trường muốn cột bàn score lại tại anh ấy nhầm ri ví dụ pi lệ cái nào phải xem là bóng hai lần đa để bóng phôi cho chất pin ở dòng chín rồi sai với tần ly mà tần ly chiên lưỡi xì ngay bà xong bây giờ bây rồi sang thằng cày cọ tần ly đợt này hết nè bà tần ly bây sang thằng cày cọ tần ly đợt này chắc bóng phôi nó không nên là mình mỏng non tròn tinh rồi dồn phép mạ năng ấy bóng phôi anh chơi mà mờ đó bà nên chút bóng phôi mà mờ bạn cầm tính nhá bóng phôi nó kia bà bóng phôi mà mờ bạn cầm tính nhá bóng phôi tạ dạ cả đấy dương bằng hai bạn cầm chút bóng phôi tam đòn bà bóng phôi mờ sạch đại nhiều bóng phôi nè bà mờ sạch đại cứ trao tròn cùng phôi phôi tam đòn đó bà sạch đại trao tròn bà cứ xuất sân tại chia bà dồn đại dương bà nè xong khan bóng tích bóng phôi mờ đó nè bóng mờ sạch đại vậy bóng phôi thế bà bộ phết tông pi môn đại tông môi sông không mà nữa là sao ấy vì admin cả lấy na bốc chứ đây ăn lôi bông phôi mơ đấy mơ bông phong xì mang cái đấy bà sạch đại bông ơi bà thay mình tên á bà bất chợt sạch mình tên á một mai một kia bà bông trong mơ bay rồi xa bông trăm tích nữa bà xong mơ bay rồi xa bông bạt trăm tích bông bay rồi xa nhưng miên tràn bà miên lạ lên miên sờ lắc phôn bông nát bà còn tiền cho máu bà sau ra bây giờ sáng tiết kiệm cho mà hai chun bong để xa dương chụp anh ấy bảo hai tích bà chẳng có chuyện chun bong bông ta chun ní bong bông tinh lưới sắt có bán bong đồng luộc có bán đó bạn á bà bây giờ sáng bong trong bán plat lên cơ sở lạc cuốn bong bà bong chơi một chuyện bạn á bà trong bán plat lên cơ sở lạc cuốn bong ai chat cho phết bàn rồi có tiết kiệm cho một thời gian lái bà dương miên pi một phết bàn đi bà ní chỉ một phết plat lên on can tích mất bà phết plat lên bà một chuyện chun bong bông anh ấy lại lấy po lương po so không nông lương cả đá full phong mùi nữa bạn đi kêu lại lấy phong mùi đồng phong pi bà chân anh ấy dùng về biển phong mùi sân bà phong mùi nó dùng điệp trong đội hai bà lại lấy à đi bà lấy mà tắt nông sóc ai và phe ô tô nhưng còn là bạc cụt khó nhất đào bà biết tận ái miền đầy bà ô thầm bọc bà chân đi nào bà vô tìm mắt vì nó mong cái căn tiếp rồi sam thế bà mấy nhom mà đi về du à sam nhưng châu bóc bật phim mau tới hàng lên tí chứ nè tới hôm nay đã ở đây tại đi về bên lục về thông đại ở đây đây tại còn là hình chữ y chương hai đơn tích anh ấy miên à cụ thằng cào ấy hay hay chun mau bò nào bà bọc ta hay bà rồi vô vô ta hay bà phết phong tại lại vậy tao mà pay bằng buôn cả lá cho cha nè mà pay các bạn để cút cơ còn là ba chân mắt tô bảo bà chui bao phô mà mua bạn cái lòng tính đó ô nên pay bảy cả lá bà sorry bà sầm tô bà mà pay bảy cả lá ấy bà cho làm mà mũi tiệt bà mà pay bảy cả lá bà cho ban tiệt đấy mong muốn được không một con nói bà mơ sạch đầy bà một phết bong môi cứ chân á bà bong môi cứ thông mây chân bà sạch đầy nè sạch đầy bông phôn bà mơ cả lọc liệt mơ xạ si kia bông phôn thế vì trong tao cứ làm nhưng không cứ vô máu tụi mày tập lạ lên cái đó bà cứ dương liên tức bà sầm át bạt cao mà sầm át cai da chun bông phôn máu màu đỏ lại bà đấy bà này cầm ra chương đấy về trận hình đã lo đá bà nó phê là bóng phôn còn vô tập ra bóng phôn ai đặt sầm rạp ở nhé bà tệ tôn một mùi nâng đặt bỏ xa âm rồi chỉ kêu sầm mất kêu ai dẫn gạt cặp bột này bà trên cụ khói bóng phôn còn là phạt trên máu mà cái ô tô đã bà hay cho nít bóng phôn ai vay đôi chỉ mùi rồi cho nó bỏ bóng phôn bàn á bà ôn non tự chôn mà tầm mơ hàng nông thịt máu vào anh tàu cái sao thịt máu vào
บ่าบ่าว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 
em bà speaker bên bên nào đang lo bà mình đặt ấy thế cứ nó sạch thì cái mẹ nào cầm ra tạp lâu rồi luôn hai bóng bồ đọc này bà wow chạy mình tên mà chạy xua bà bật chùm riêng bởi đô thiết à bóng bồ đại dịch cốt bên nào sạch hay bà phê nông lương đó bà bày rồi xám thì phê nông lương bóng bồ ai vô tập ra bán tại lại phê bày cái lá nó cho tiết đó bà phê bày cái lá nó cho tiết bóng bồ bà bóng bồ đại quạt xua mảnh bóng bồ ai à chlai cầm mình bóng bán á bà và sư sĩ bà là kru paul bà là kru doctor paul mà thuộc bài bà và sư sĩ bà phục mai bôn tiền mà phải pram khai krong bà vẫn bong mà mơn mốn bong mán pram năm bà vẫn rô bà sư sĩ bà đã trong su rujun mina đấy bà bà trong su rujun mina đấy bà bong mà mơn miên hay đỡ mình bay rồi sam chẳng hạn chẳng bà prada trong cho bà ai chặt cho phê của bán mà hay dân chăm thì tiết cái ca nghe dưới nâng kho ta xuống á và dân nâng mình chạy âm phê ca bong rùm luôn nâng đầm lại bong á và dưới tao cho nít cư chạy chung bong phôn tha vì xa đó ôn mơ thằng cỏi bị mất bà thằng cỏi bà dân mơ thằng cỏi mất bà vì bay xa đó bà cả lốc cả lít xa bà ô bay rồi xa mà bay rồi xa bà bà đó bong bong mà mơn môn bà mà khai bong phải chia địa phê pram năm mà dương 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 cầm chay bằng môi năm ai ban đầu bằng môi năm mà nó chật sập đi khai bà đầm lại bong không nào mà khai buôn rồi chiêng đấy bà đó bà tập buôn rồi chiêng này bà buôn rồi chiêng này địa phê bằng môi năm bà hay một môn một tập lâu nè bà hôm nay mưa bụt mưa bay nhá về chọn tàu cừ rồi rồi đi vì comfortable gà comfort đó bà luxus hay mà sân sát không có thay chạm đam có para thai hay chạm ai tiết bằng phôn á bà chạm ai tiết bằng phôn đặc nhiệm bà chạm ai tiết bà bằng phôn đặc nhiệm bà nhưng mà chạy hai ấy bà chẳng nhầm chun bằng phôn mà mơ bị mục vinh á bà lại thầm mục vinh bà đấy lạ lệ nó cứ tình đấy bà gặp làn sát bà làn tơ số bố bà ta làm sao để mà bạn tinh bóng phố nữa bà làm sao để mà bạn tinh tích là sai tầm lấy với thay kia trong lụa vinh đi chẳng tầm rom tinh ban làm sao ta chẳng mùi mũi bạc tầm bố đi máu và mình nghĩ bà hay đám quạt pra thay hay lên chỉ kiên cốt lăng vinh kiên cốt muốn vì mau về ọc và lừa sao chứ bà chẳng quạt bằng phẹn chỉ kiên cốt thông bay kiên xỉn bóng phía đó bà hay về bà chẳng bố gọi miếng bánh là bà tập năm cái nó sát bà bố lấy cái nó ạ sát tập bà nó mà chôm bà cho đi mà phôi bữa nay bà mới khẳng khăn ông cứ viên sập hiệp người chăm tất cứ viên nào ở đây cho nó tổng bà sao tròn sạch đáy cứ êm tâm lòng bà sao tròn sạch đáy hay đừng sạch và sân sạch ấy bà phôi mới bà cả lọc cả liết người chăm tất cứ cầm ai để lộ trẻ tha bà nhưng mà hai chút mong phôi mơ mùi mùi bà cả lọc cả liết nó ở miên bọc bà cả lấy ná đấy nè bà rồi cho nên cứ viên bất chì nào sập hiệp đam bất bạc đến bà dương từ tour school bà sai môn năng dương tinh châu dương chầm ranh nào rồi dùng đã mình còn được phép bộc rum chủ môi năng ai cả xa trầm trâu bà dương tinh nha bà phối bà ai cả xa trầm trâu bà dương tinh bà ta lấy bà viết bằng bốn á bà mà phải bày cả lại nắng bong bong môn mà mới dương bong mà khai buôn nổi chiêng đó bà ôn mơ tập bộ cái nè bà tập bộ xin bà viên á bà lấy cái lệ ngay cái lệ kiên coi chừng ngay khai đọc thầy mới khai đọc đứng đây bà chẳng rôn lang bà thẩm ra bong phôn này quạt trong bàn rôn rôn sát nhé mà một phép lạ lấy mà tắc nông sốc bà complex bàn chơi mà khen với sao tôm rồi bầm bấy ta mới thay thay mà
bong luôn tại à công mình cũng voi bà này bà ta mà mới là lá cả ai tính bán nữa nè mình lấy lá cả ai tính rồi đây còn tại bong phôn miền ai cả xa bằng chuyện vì chấm nốt sập hộp á tại miền ban bong phôn bong phôn ai prapra bạn cùng chụp bằng chuyện chấm nốt bong phôn tôn đồng ót đại biên phòng tinh nhuệ dồn bong lùm luôn bong bồn ai mọc liền như cái nhóm ban mà cái sruol ha sruol chạp rồi ha nhóm giờ tập này nghe cô lưng chạp phone là biên phòng non cho luôn nha mà một môi mà cái đấy bong bồn mà to mà kêu tiếp bà môi tiết chia vào phép à sẩn lắc bôn ba là phép dân sẩn lắc mẹ cả đá hai bà ba bôn một mũi mẹ cả đá phun một phép lan đi pho nhà đến nay bạn cố đi bao bà cái ly admin của vót bọc lan mút bên chỉ kiêng mang bên chỉ kiêng lê hay tất năm nó ra một môn nó không biết chú mà bôn mà mơ bà mơ thằng mà dân phá đô nó cười thông mây buôn cổ bà ấy bà sạch đáy khá chào xoan bóng ai bà thông mây à bà à cười chùm luôn mà cổ bà đâu hai ấy bà người ấy à cười bên là môi đi bà bà chân mà bà đờ văn rô bà sát bà đờ văn rô tuyên lang là rồi sốt sốt bà đờ bị xe bà bà bôn khế bà này cứ khăn ông rồi bà rô dân xôn bà muối bà thôn bộ môi chỉ nằm trong cõi bạc cọp ri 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 làm đó mà tại một khi này nằm thôn bộ muối pon việt thay hai vía chỉ nằm trong cõi bay rồi sam đây mình toàn ca riêng đấy chẳng là pe lang thôn bộ pơ cứ việt hạ hạ tôi đọc đi bảo anh như bảo chắc cho nick cứ dương bắt đầu nó quăng buôn cọp hai hai bằng bốn đó nhỉ sở bọ con thầm mây buôn cọp hay hay bà sở bọ con mây làm đó mà dương ở toàn pra đấy hay cái chọn nó cái chọn này và cái chọn nó xin xa đó mà con thế hay nên mình tôi check đôi đôi bóng phôn á à tụ học sập pram đai bà tụ học sập pram bà viên nào hay dương mà mơ khẳng khăn ông tí báo bà thạc cả đấy hạ cả đấy bà nê vẹ cả đá phú này bóng phôn đó nè bà bẹ cả đá full là son pram son một môi láng bẹ cả đá về miền và lim bà bật tông nó cứ miền ở lim chợ cốt miền tăng pi bật tông từ tua tủ sát hay đang bluetooth phong đài bà hay là johnny dương lụa bong lụa phong đài đó bà bong phôi miền là mới là lá có tinh bàn bà ấy miền pram và môi pon có tinh bàn này pram và môi pon là lá có tinh bàn này bà nhóm hiện tận điên tha bong phôi bật cọt ở trong bàn bà ai cả xa nghi nghi mà mơ ta chậm nối bóng phôn tàu rùi mà mà khả năng Việt Nam rồi bầm bay bà dương chụp ai bóng phôn chênh mòn bà chụp ai cả xa bóng phôn ai là bóng phôn mới chậm nối cho bà luôn dương chậm nối cho bà luôn nè bà dương bật chia bà miên mầm non trong chui bóng phôn đầm non bà ban cho lan được chi bà xa xa đầm non bà nè mà môn kế bà con của thầm mây ấy của thầm mây tức thầm năm của xa bà hay là nít bị xe thằng tham biểu coi là bạc cút khó chứ bạc đau này miền rị đô cào tiết bà xem thế bà miền rị đô cào tiết bà thôn một mũi ấy bà cặp sợi đi đây của miền đá chẳng rị đô nó đạ việc khác tớ phải phải đo chân tớ khác kiện miền ấy đạ nó tham miền cả ao ấy chân tớ miền cồn ba cồn ấy chân đạ tớ việc ở rốt tận nào cái nào mà bộ đặc này bà về xã hay khả năng biết thấm mấy xôn một mối là sản lực bồn ấy không chập sợi đi tìm đó bà cụt khói gọi ba chất đa không khơi ấy xôn một mối po so bà và phết sản lực bồn ná bà bồn bà rồi phía rồi bà chẳng bằng bồn tinh ở lâu tân bà châu vì môn bay mơn của mối bồn mà lâu bà châu không ca lái nhưng lụa ta lại bị sai bà trăm tay
34,500 bà cọ lì rồi là hai chân bà phôn về trăm tờ sôn buôn đấy bà tài lan thì sẽ ăn được kia chân bà phôn nhầm chưa tha sôn buôn sôn một mối khó kia pi năm tờ lại được kia cái dồn này chân bà phôn rồi láng bà nhầm miên là mặc kêu như thế bà là phôn sát này bà thần ni ra bà phôn mau mình khó chất đi nè thần ni ra bà phôn mau mình khó chất đấy bà sôn một mặc kêu như bà bảo phết phong môi bị xe tiệt bà phong môi bà si sang tịnh đấy có ô vậy mày ngồi ngươi mình tên mà ố bà cò bà tả là những to mà rôn cào chết đấy bà muốn bà to mà rôn cào chết nick chi bà phê hai lần đó đấy bà muốn được nếp bà phê hai lần đó bà hai lần đó po so limited full option bà phê phong mùi nhá bà phê phong mùi bà đập bộ bác bà miền sao mà crop tê lê bà sao mà crop tê lê mà crop chắc về sập tổng áp pì chắc rôn rôn nick bốn bà chắc mong ở bà lập bôn với nấu sát ở toàn miền sông mai là pra đấy chẳng sắp lại tệ cái chân đài miền mầm non mà sẵn lành hay đa tam bông bôn tam mà đá khát fan fan ta tệ chân thông mây bà chơi mau bà tình nghĩa ra mình khó chất đấy nè đi bà phố ấy xó nhưng chưa tha vì hình sắp bao nhiêu tí ấy bà phố xó bông bôn máu bị khát mua dùm nôn còn rô xó chẳng bông chơi mau nè chơi mau bà khen với sơn nam hậu mấy sáu cung ngõ khnề bằng bốn á bà con buông crop nằm đầu hai ấy bà đầu thay nằm đó mà sờ bọ con đầu thay nhá bốn mới bà từ lê cấp bốn nằm đó mà toàn miền prà sọc mai bà sờ bọ con đi nhá bà bà mô sân bà tật nọc ấy đại vi hai bà tật nam sĩ mong muốn thấy bà này sờ bà crop bằng bốn ao cả một crop đi nhá bà bà man cứ dương miên lại cầm pi mơn bà này pi mơn chieng bà pi mơn chieng nãy mong bồ đọc nấy bà mong bồ đọc nấy bà chạm này từ ó bà đó bò so đó bụng mặt ôn khang khát cả pot bát ti miên chay bát đập bong xin mời bà phnom penh chơi mau bà ai cả ai bong lúa ban đây nè bà bò so khnông lương bà phết bong mùi nãy mong bồ đọc nấy bà con lang mà chúc những bạn bà chia mà chắc lên tôi bà ngày đi nhưng thua ca lai bà chỉ môi bông bông phôn là đầm bay miên camera à thằng bông phôn cha tịch chôn thông mây bà sân chìa khao chô nó và ca na môi bà lơ lục nó bịa sầm đây ấy bà bàn thầm na đành dây chân và khao chá nó mà bông bà nhóm sông khăn tay ở phê tô bà bị bông phôn phong bà lực đây bà phần năm bà hay sầm ra khèng dương khnom phon á môi sầm lan sna ban phụ mạ ban phụ mạ phụ ban á ở đây tôi là phụ mạ và tôi là phụ mạ tại mà tháp bóng luôn của ban này đã chạy một tí miên chơi bà bóng phôn thân ạ ai à tại tôi một bàn đấy bà ai cả xa sầm lúa ai tìm miền chơi gồm lúa bàn đấy bà tìm miền chơi gồm lúa bàn đấy bắt đầu bóng gồm lúa bàn này bán được ngon bà ôi là tha cho ôi tha cho gồm lúa bọc cọt nè bà đi bà chứ to mà ta của má rapper bà ta của má rapper bà son mập nè tem phải vui bóng vốn á đang stop với stop đập bay vậy bà hãy chăn nắm về bọc cọt son pram bà hôm nào kia bà rút dân mặc cường này bà dương bà chạy chút mong phôn tha chia bà phê rút dân lùm đập mê lan mên bà vọt ô tô chạy chút mong phôn mà bà tụ chất sơ phẩm phẩm bình tụ sơ phẩm phẩm hô phi bình tụ tìm xa bà viết tập tài học của mùi ra bà bà kia bà chẳng bà phân mình chưa nhóm bà bà mơ luôn anh ôi giờ lanh bà cót bà nhóm thần ý mong phôn tha mình bốc mình pa mình cắt to bò nè rồi chỗ này nè dừng mình bỏ vọt đam chun mong phôn mà
à check khuôn ai ban vô lịch tour check ạ bà hay snoan khné bà snoan snoan đừng bẹ hai ấy bà sợ bỏ con nó thay bà đồ ấy buôn crop thay mà buôn mà cả lá prui nè bà yan nó cả yan thay đó bà yan chặt thay bà đây thích bà kia đại chút và rồi tới dương nhóm là chút sạt ơi bà mà buôn mà cả khăn ông mới bà mà cả khăn ông cái bông bà mà tuần li bà bà cầm ra chương VIP bà cầm ra chương VIP bà không không vì cho gì cho tao cứ lư luôn bà vì tao mà em trong đó mà bôn sờ lạnh à ta có ma pick up nữa mà bôn mà không muốn thua prai bà chia một phần dân đại pin thì dùng mà ta mà đặt khét nhé bà ta mà đặt khét bà hãy sang cái ta nó xin là bay xin sang khăn bà tay nè khăn vô từ chi tao bà bây giờ sang phải hành đời nè mà bốn hay lan si sang khăn rồi sang lan tổng o nâng cứ cái chi tràn ba lan miền pành ha ba hay là dầm lấy ảnh đi vĩnh cứ vì mù mà xa đấy mà bốn cho tôi chi khá chạy ba với bọn bốn cho tôi đặt có bà chi vừa cam bà đặt xe làm cái ba chẳng nên nó chi hư ha có ban chẳng nên mà chọc ba cho bà dưng lên vẽ mình nhé ăn rồi hơi bà khăn ông mà bốn ghế bà đây dịch cốt bà phong bị ca miên tăng vi mình nhé dễ nó nổ mình nhé ăn rồi bà mình nhé bluetooth youtube ấy mà set tem đó mà hay thằng khăn ông sát như trong tâm mặt cương nắng mà bốn vô tao tình nia là mình khó chất đấy bà và thân là mau khát bà khóc bùm nó chanh thay rồi chanh thay mà tốt với đây tiết tốt chớ là lơ nhầm dưới men mà ở họ đây bà bao bay tao của tiêu phật tiêu tần đi đâu mình khó chết đây bà mau bà vô tập ra bằng bôn mà hay bằng bôn miên mà mớn các bạn này miên lan bằng bôn chi mau vay đôi cho tụi vinh các bạn đấy bà ạch bàn nè chị hay rút luôn mặt cương đi bà son pram bà bà phết ô tô capita update là ông son là bây bà vật chỉ bị say mình tên bà bà ghe lơ của xa đấy nè bà mô nó kia bà ạch đã cho vay ở vay ban sầm nênh xăm bà rẽ đó ai đã ban bà hay sao tê lê miên pi cọp bà đấy sao ai ra ban pi cọp đó bà miên tê lê thì ta bị xe hà này bà tả là dân to mà rốt dân pha lên mà cọp tiếp bà đánh vơi chung bà à pha lên đi bà mong bốn chia bà phê rốt dân bay rồi bà nam xôn pi bông po gô bà po gô bà pha lên với mong bốn nó nè bà dân thức ca bình bô sân bình cho đồng lây mặc cương thế đấy bà xâm ra bà thích cái chôn màu toàn đăng toàn đăng ấy bà bằng phôn màu toàn bằng phôn ban là lây bị xe cho một phôn là la nóng ca lây nghe năng bà kèng kèng nhằm cho một phôn là la bà xâm ra nóng ca lây nghe năng á bằng phôn là khí bà đặt lệ lệ bà lệ tí tăng đặt chôn đo cả lây bà dưới mên bà tôi đã lên tôi lại tin tăng mà cọ đập chun nó cả lành bằng nó đo tia mà vô mạnh mau của ba này ai tặng thơ ca tôi lại lên đây nâng tôi lại tin tăng cọ môn mòn nhưng bạc chun nó cả lành nó mua được thế mà lâu nhưng mà chạy chun mong phone ta rồi nhớ chia và phê rồi nhớ năm son pi pong muối khoa edition mà cha đam ba ai cả xa trâm trâu ạt bốc ạt ba hai bằng phone đặt lê tu sắp tì tăng cho được nông inbox của bạn nhá nhóm đặt lại chút mong bôn mà mơn và mùi bôn pram rồi lại đam mà mơn và mùi bôn pram rồi làm lại đam nha bà mùi nó bà dòng cho bị xe chút mong bôn em đó mà cho bị xe bà mà mơn và mùi bôn pram rồi bà mà mơn và mùi bôn pram rồi bà vậy không cả lại nữa bà mùi nó nế nế thì mà mơn mùi bôn pram rồi bà mùi nó nế sầm ra bao bốn ca lai bà ọt pram rồi bà ọt pram rồi còn mình pram rồi bà này bà này bao bốn chạm mới bà nhóm cho mà hai bị xe chun bao bốn năm đó bà cho mà bốn rồi bà cọ lôi lên bà sao trăm tay đập pram bà bao bốn này bà này nó sao trăm tay mà mơn pram bốn ở đây mà mơn pram bốn to bao bốn này bà cho một con bay đi bà giờ cho làm mình tay mà lụa không ca lai bà và lấy cho lụa
ọt chân anh cái lũa đấy bà nhớ chồn dây ấy bà mồ nó sao mà mơn pram po bà bên cái tôi mối bà mà mơn pram po nó cái bà bốn đã lê tu sát bột tịch tăng mà mồ nó cái này bà mà bốn bà bà chạy chút mà bốn nà thật nông ca lai như thế nè bà mồ nó cái này bà thật nông ca lai bà mơ ở chọc nè bà bà vô sao thì móc đi nào nhưng vô sao bằng vô đi bắt đầu là đi nào vô sao thì móc thì hạ ca rây dương mùi chết bà vô sao ơi bà bà che cầm môi tha cọ lưu bà bà che bà nè anh nó nhầm free cùi ai mùi chết là cùi thơm mấy mà vô nó kia bà nhầm free cùi thơm mấy ai nè bà mưa này mưa lên mà vô đó bà che sẽ đạp tiết bà vô nó kia ông ôn khế bà mới còn đặt về đâu còn cô nghĩa ba nó mà sân đi bà và prang ấp ló bà hạch con thay mấy cái đồ buông crop sôi một phay môi thiên bà sợ bỏ con đập đập bảy phay muối mà mơ mơ đi nào mà về select thay mấy nào mà bôi sợ bỏ con á và chỉ kiên cực mà bôi đó chỉ kiên cực laser mà bôi được cái bà hay và pet coi edition bà cứ coi xin bảo vệ cứ phần coi edition phần bong môi bà phạ lệ vén bà phạ lệ pia xó bà đập bộ bạc bà đập bộ keng đấy đập bộ này bạc ban mà ôn một trăng là chúng ta mà nè bộ bạc ô tô ban một cái thế bà bong bôn bạch tân ai bong bôn mà bong bôn sờ lanh ấy bà nhom phần mô sân đi mà ha phì xe nè trong mặt đa miên á bong bôn đằng kia trong thằng nông ca lai như thế bà mà mơn bà mùi bòn pram rồi bà cho mà bị xe thêm đó nè à mà mơn bà mùi bòn pram rồi nó cho bông tôn mà mà sẽ đặt mà sân thiệt bà ta mà mơ khá mục ô oh, bà man bà nè ôn bà nè chân kiên cốc lê giờ mà ôn được đi bà hay bà na bay rồi xa bay ở bà na khó những cư viên đôi sở bốc mông khó phí bay rồi thăm bà bông này bà bông phôn tinh sẽ lắc phôn ngang cao bà dương miên mà phì mơn pram rồi bà sẽ lắc phôn ngang cao phì mơn pram rồi bà hay dùm lắp ca lại ní bà ní dương cho bị xe bà ta lại mơn bà môi phôn pram rồi nhưng đã có thông mây ở thiệt bà hay bà bông mơ bọc sân á ăn miên bọc phá hết bà ta ní bà bông phôn á bà rốt dôn chơi nhanh nhưng mà bông nó khá nha khế bà dì rốt dôn thông mây đem đó mà bông nó khá nha bà sao ta mà mơn pram phôn đi bà à cưới tập đầu thông mây bà à coi những tập đầu thay bằng phôi đấy bằng phôi nó nghe bà coi tập đầu thay đấy bà chiếc bằng phôi này mơ hơi bà miếng bằng long chắc bong làm luôn có ban lui sắt có ban tải lại đôi kia bà nè bong làm luôn cả tải lại phân năng đấy bà bong làm luôn cả tải lại phân năng đấy bằng phôi bây giờ tập pram phôn bà pram phôn cột bà ai cọ bàn á sai cọ cọ lui cái năng sai tập cho tàu ai cả xa bong bôn trầm trâu cướp chạy mơ tam lệ khắn ắt biến khoa mà sạt lắc vô lan đập rào bộ rùm nâng ca thần hiền tiệt nè cùng mai bong bôn đập nia chẳng chẳng mà sầm rạp yon đài miên đầm non bong trong bong luôn đây bong bôn chuyển này bong bôn mới ca lai trong này nấy bong bôn nâng ca nâng chuyển này bà yon đi nè bà em mình tên nè bong bôn đập nia bà ủa ấy trong ai bong phôn ban cho tập prai mà nhẹ mũi bà bị khen như nhóm bà dương mình lộ lộ vô tập tập cái cứ ngày cái bong phôn trong lộ vinh bà dương tinh mà phay buôn mau lơ mà phay buôn mau bà nãy bong phôn đọc nấy chẳng rồi nhốt ní bà bong phôn nữa nãy tầm lâu mà ấy thôi ấy nãy bà bong phôn nấy bà chịu bong phôn lâu rồi luôn hai bà phôn lâu miên mà set tem đó nãy bong phôn đọc nấy thì nãy ra bà rôm gọi toàn phật này nào pi pòn phay pi nãy và thì là rồi nó bị còn phải bị bà rồi ní và thực ca bẩm mô sân chút mong phôn mà ha bị xe mà ha sầm bao và mà ha sầm bao làm đó mà ở đây miên đó mà muốn mà cho tem đó mà sao mà mơn pram phôn đấy bà sao mà mơn pram phôn đấy bà ta hả lâu dừng mà mơ mơ rút dân mà kinh tiết bà mà kinh tiết trong cây bà chia bà phê rút dân mà lên nè bà chất phật phù dây đó bằng bốn bà bản lên bà nam son pi bà phết ali phạ lịch vinh
bà chị bong phôn khơi nhé bà dương phôn thực cạp học đấy chẳng bong phôn ai mà mơ phôn lại bà miền bong phôn mua dùm nôn có thơ chẳng đấy bà có lọc tinh ở văn vì khen nhưng nhóm bà còn khuyên cả lại hái còn cọ lui dùm đó mà nợ xin cọ phi bề rồi mà đó còn xài lắm còn chi chi lan snow máu bạn lan tàu dùm đó chẳng á bong xong mơ sina son buôn sò ơi bong bao ông cô chôm mà ở miền tây bong sina son buôn ở miền tây bong sầm lanh bà miền tập bồi sam bọn á bà rốt cho nick cứ lại đam mà mơn pi pon buôn rồi nó mà na tập lại mà mơn pi pon buôn rồi bà trong ca lai cho tiền đấy bà cho mà bị xe nó bị chạy nè rốt cho nick bà lê điện mong muốn con đi na bao tập bốn một tiếng máu bà à cho nấy bà một phép bản lái mà một phép lùm đập mê lan bà một phép lan đại cầm rõ đại là bông phôi nhưng mà pra khâu kê ở sau miên má đấy bà vì ai bị e với bạch hố bà ăn cả lý nữa bông phôi nó nía bà mà mơ một trong ba bà một phép lan cả lý nè bông phôi nó nía ai bị e bạch hố nữa bà lan cả lý nữa bông phôi nó nía nữa bà ai bị e bạch hố bà một phép lan cả lý hay cái lý kê xong qua mấy bông phôi nó nía bạn đi trang phơi cho ba nè bông phôi vào viên lịch tour ba bằng phôn đa rô tinh bằng lái bằng phôn rô à lan để mình lấy tua ở trên bàn bằng hàng chẳng hạn bằng phôn đặc nế mình lấy tua chuột bằng lan chẳng hạn hay bằng phôn mới a bị e mới đông a bị e bằng phôn nào ấy bà nhom giấy cứ bật chạy không ca lái nữa bật chăng hay bằng phôn mơ tha bằng phôn này pin để dùng bằng lái nữa bà à bằng lái mùi đi bà nhom bạ tinh ban sát chẳng hạn bà nhom rơi khang hết này rơi bay bằng phôn mơ mình trăm đã chăng lệ khan hay bằng phôn mơ sạch đại bìa mơ sao son hay miếng cái lái nặng bọc pa hay bà thần đi ơi bong phôn mà đông đê đông mà lê cứ gì cho em tâu với lan tùm ra mà tinh ban lan sát của bạn bà là bỏ lo của bạn rố rồi xa với thay và dương tinh mau với thay rồi sai khác trong đâu là thọc nẹ lộ có trong tinh mau thọc đây có bằng tay là nẹ tinh trong tha thọc là bỏ bọc ba chặt tôi chẳng bong phôn tinh ấy nhé bong phôn tinh ấy sai thọc đá lan nó mớn mà kho sợ lại tôi dưng râu lan xa tử nè chân khen nhưng khi mà bà chân nói cho rong nâng ai đây đạch nè tụi bây tật thay chứ tích cho dưng hiên tinh châu đài hay lụ bây giờ thần yên tham mình khóc đồng lại ca lại bà chân là tịnh chôn mà xâm rạp ca lại thang đi đáy bà nhóm tổng ọc nê bà xong ao cai cờ rục liên đang chun po bà phục mai mô đọc nêu tầm mốc bà nhưng thực kịch bà xong phê thì lực trong cái bà thì trong máu là xong đạp bông phôn là miên mầm non bà trong tinh lưu xuất của ban bông hầm lua của ban bà hay bông phôn ăn chơi mà ban bông phôn nó hỏi khỏi đi bó bà bông phôn trong ban được phết lạc phôn ai cả mong ban á bà lạ lê cả dưỡng mong ban này bông phôn đọc nêu đó bà phê khai cái đông hay xây thang hay nam bay bà xôm gặp lìa mai bằng phôn bị chồng bà con mà xôm chồng bà bye bye chúc nha.